Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah penampilan Putih Bungsu dan Ramudo Nagari Bukit Sikupa Barale Gadang. Inilah penampilan kami dari tim PKK Bundokan Duang Putih Bungsu dan Ramudo Nagari Bukit Sikumpa. Aguang tagantuang alah babuni, aguang larangan alah babuni, patando rang minang barale gadang. Bisa keluar nak, nggak bisa keluar nak. Ada tim itu ya Pak, main deh.
Adat istiadat barolek perkawinan gondang baogong di Tabiang Tinggi dari adat Salingka Nagori, Bukit Sikumpa, Kecamatan Lareh, Sago Halaban. Sairiang balam nanjo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam nanjo sambah, sombah lalu salam kembali. Sombah kakito basamo tak unjuknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lain lubuk lain ikannya, lain padang lain bilalangnya, lain nagori lain adat istiadatnya. Manjangkau sarantang tangan, mamikua sakuai bahu, malompe saayun langkah, bakato sepanjang aka. Adat istiadat barolek perkawinan gondang baogong di Gadui Tabiang Tinggi, Kecamatan Lareh, Sago Halaban, dalam nagari Bukit Sikumpa adalah merupakan acara yang hampir punah. Maka dari itu, kami sebagai pemangku adat di Gadui Tabiang Tinggi bertanggung jawab untuk melestarikannya. Karena zaman modern kini, anak nagari dalam rangka penerapan adat istiadat sudah banyak habis adat dek bakarelaan saja. Sekarang, marilah kita saksikan budaya barolek perkawinan gondang baogong di Gadui Tabiang Tinggi, Kecamatan Lareh, Sago Halaban dari Nagori Bukit Sikumpa. Rangkaian kegiatan adat istiadat barolek perkawinan gondang baogong dari Gadui Tabiang Tinggi, Kecamatan Lareh, Sago Halaban dari Nagori Bukit Sikumpa adalah sebagai berikut. 1. Maleso Ambun merupakan kegiatan mandeh calon anak daro ke rumah calon marapulai pai batanyo sarupo kayu joloba sampai mendapek kato sepakai. Kebiasaan mandeh kok bajalan babuah bati, kok malenggang babuah tangan, barupo bungkusan dan barisi nasi manih dan jo pisang. 2. Ba iyo sarumah bamufakat sekampung. Kegiatan ini dilaksanakan di rumah calon anak daro yang dihadirkan nenek mama, urang sumando, jo sumandan, indak tinggal bako jo baki, ipa jo bisan calon anak daro. Tujuan menyampaikan hasil kato mufakat kegiatan Maleso Ambun. 3. Manapiak Bandua. Tujuan mencari kato mufakat sekampung tentang masalah calon minantu kabajunjong ameh. 4. Maanta ameh. Kegiatan yang dilakukan ke rumah calon marapulai dari pihak calon anak daro oleh nenek mama anak kamnakan beserta mandeh je bapak membawa talam 3, yaitu yang pertama talam ameh, yaitu talam agak ketek di alas rendo berisi emas, dibungkus kain batik pakai tutup talam. Kedua, talam paminum koa agak besar di alas rendo berisi 6, yaitu pisang kolyang atau pisang manih di tengah yang dikelilingi oleh nasi manih, nasi kuning, botiah talan dulur, kalamai, dan duo. Ketiga, talam samba agak besar di alas rendo berisi 6, yaitu nasi jocawan batutui di tengah yang dikelilingi oleh ayam bapangga, goreng maco bola, bakapalo balado, rondang gadang, pangek kalai, dan goreng kalai balado. 5. Manotak hari. Kegiatan ini nenek mama jo pasumandan basarato bako jo baki, bajalang jo nasi kuning jo sirih pinang dalam kadui untuk pergi menatak hari. Ke rumah calon mempelai membawa talam 2 balai, yaitu talam samba jo talam paminum koa. Pasumandan bako jo baki membungkus paminum koa, tapi tidak boleh makanan yang dibungkus untuk mencari kato sepakai hari nan elok ketika nan bayi untuk borale. 6. Mendudukkan mama. Kegiatan ini dilaksanakan di rumah calon anak daro dengan menghadirkan nenek mama dan ampek jiniah
dengan memanggil sebelumnya dengan secara adat dengan nasi kuning sapiriang dan carano batu kuik nan baisi langkok sirih pinang jududui, yaitu 1. Tuo kampung, 2. Pucuk adat, 3. Kaampek suku, ampek dubalang, 5. Malin. Indak tinggal niniak mamak ju Sumandan beserta bako ju baki. Memasuki kegiatan ini adalah ayah satitiak nan dilawikan, nasi sakapah nan digunakan. Manampau jalanan pasa manuri labuh nan golang. Untuk bararak irang kabalai. Kalau Allah nyato siang bahari, yaitu izin dari niniak mamak nan ampek jiniah, langsung gong beduk dan setengge digugah menyatakan barolek gondang baogong resmi dimulai. 7. Membantai kabau. Tujuan untuk menyatakan bahwa tulang Allah bakupak, kok dagiang Allah bagecai, dibuktikan dengan adat istiadat maanta dagiang dibungkus dengan daun berupa jantung 1 bungkus dan dagiang 34 bungkus. Kemudian diantarkan oleh anak kemanakan si pangkah ke rumah Datuk Palo atau wali nagari bungkusan jantung. Tuo kampung 6 baleh rumah, kaampek suku ampek rumah, rang tuo 6 rumah, dubalang ampek rumah dan malin ampek rumah. Niniak mamak nan ampek jinih kalau menerima dagiang Allah begecai dibuktikan dengan marawa niniak mamak nan ampek jinih Allah tagak di rumah masing-masing. 8. Akad nikah kamu saji. Pelaksanaan akad nikah yang sakral ini sekarang sudah banyak perubahan, tapi sama susah suak dilaksanakan di musaji. 9. Pelaksanaan barolek gondang baogong. Pelaksanaan barolek gondang baogong. Kegiatannya merupakan rangkaian sebagai berikut. Yang pertama, menjapui marapulai. Menjapui marapulai secara adat di rumah anak daro ke rumah marapulai yang dilaksanakan anak daro yang didampingi nenek mama, orang Sumondo jo Semandan, indak tinggal bako jo baki, ipa jo bisan, anak daro jo talang 3, yaitu pertama, talam kain, yaitu talam agak ketek dialih rendo yang isinya tergantung calon minantu, kalau tidak penghulu jas. Kemeja putih, kain sarung, kopiah. Tapi kalau penghulu dijemput dengan pakaian kebesaran dan dibungkus dengan kain batik, tapi tetap ditutup tudung talam yang dijunjung oleh si pangkah. Kedua, talam paminum koa. Ketiga, talam samba. Selanjutnya, urak selo. Urak selo ini adalah rangkaian menjapui marapulai secara adat dan sesuai dengan bari tacuriang. Kalau dibubui indak mati, biasa indak layuh atau bari sacuriang sesuai jadi saukuah takona barak rajomu kamu fakat. Selanjutnya, urak selo. Urak selo ini adalah rangkaian menjapui marapulai secara adat nan sesuai dengan bari tacuriang. Kalau dibubui indak mati, biasa indak layu atau bari sacuriang sesuai jadi. Selanjutnya, barak iriang kabalai dari rumah anak daru. Sebelum arak kadimulai dari pagi, tobuh ogong Allah sawi menyawi tanduk arak kadilaksanakan. Seluruh rombongan arak sudah lengkap dengan pakaian secara adat di rumah anak daru untuk makan dan minum koa. Baru selesai makan dan minum koa, agong tobuh dan setengah babunyi tanda rombongan arak Allah turun tangguh dan barisan diatur oleh dubalang menurut ketentuan adat, yaitu dengan urutan janang jocarano basiriah langkok. Syarat rukunnya paling depan dengan 2 orang dubalang. Baru barisan anak daro jumara pulai. Sarato dayang pangiriangnya paling depan dan diiringi mulai dari barisan niniak mamak dan ampek jiniah.
Bundo kanduang adat dengan pakaian takulok baike. Bundo kanduang berpakaian takulok kompong langkuk juga duit berisi siriah, langkuk barisan talempong paci, dan paling belakang barisan dubalang 2 orang dengan pedangnya. Setelah sampai di balai, barulah naik ke balai sesuai dengan ketentuan duduk berkedudukan di atas balai dan diatur langsung oleh dubalang. Selanjutnya, acara di atas balai. Acara di atas balai yaitu persembahan siriah pinang antara si Pangka dengan nenek mamak dan ampek jinih, dan dilanjutkan dengan melewehkan bahwa Sumando supaya dibawa sailiah samudia dalam nagari 100 korong juga muang. Baru ditutup dengan acara persembahan turun tanggung. Selanjutnya, bara iriang dari balai ke rumah anak daru. Pelaksanaan bara iriang dari balai ke rumah anak daru sama dengan arak ke balai. Selanjutnya, adat istiadat marapulai naik ke rumah anak daru. Menjelang marapulai naik ke atas rumah, kaki dicuci oleh mertua dengan air dalam labu kacu, dan mulai dari janjang bajanjang diadleh jukain panjang, ibarat orang sumbayang nak suci lahir jo batin. Selanjutnya, duduk basandiang anak daro jo marapulai. Kegiatan ini tujuannya adalah menanti alek jamu nan datang dengan muka sui elok nan samo kita celiak rancak nan samo kita pandang. Magiah tahu ke orang banyak bahwasanya mempelai resmi menikah kawin.
Selanjutnya, Maanta Sisampe. Maanta Sisampe adalah hutang bako atau keluarga bapak, anak daru, Jumara Pulai secara adat yang dibayarkan pada saat barolek dengan perlengkapan sebagai berikut. Yang pertama, nasi kunyit baukia pulik hitam jo pulik merah. Merupakan kiasan bagi Marapulai tentang kebenaran, keadilan jo garis keturunan supaya jangan sampai kunyang dek kunyit kok hidup tahan tempo dan melahirkan keturunan yang sah menurut adat jo syarak. Sedangkan talu itiak di tengah membuktikan bahwa keluarga Marapulai menyerahkan Marapulai ke keluarga anak daru. Putih kapeh dapet diliek, kok putih hati baka adaan. Kok bulik sagolong, kok picak ala dapet dilayangkan. Kedua, talam Sisampe. Melewakan ke orang banyak bahwa anak daru jo Marapulai resmi hidup bernikah, kawin secara adat di syarak. Ketek baimbokan namo nan lah gadang baimbokan gala supaya Marapulai dibawa sahiliah di korong kampung anak daru. Selanjutnya, bareh tuo. Hikmahnya sampai Marapulai di rumah anak daru supaya hidup bertanggung jawab, nak tahu jo padeh lado jo masin jo garam. Keempat, karambia tuo. Mukasuknya supaya Marapulai mengamalkan sifat cupak nan piawai di rumah anak daru, mananam segalo nan bapucuk, mamaliaru segalo nan banyawu. 5. Bareh sikawin adalah hutang masyarakat lingkungan keluarga Marapulai untuk mahagia bareh sapinggan menjelang Marapulai dapat mencari sesuak nasi jo mencari pungguang indak masau jo manukuk menambah nan kurang. Selanjutnya, Baserak Sisampe. Rangkaian ini merupakan hutang bako anak daru jo bako Marapulai ke rumah anak daru dengan mukasai menurut pitatah adat juo ala tatabuah ke bumi ala tabendang ke langit tinggi. Selanjutnya, malam Bajago. Baralek gondang Baagwang Bajago selama 7 hari 7 malam dihibur oleh kesenian tradisional seperti sijobang, saluang, dabuih, tari randai dalam rangka melanjutkan rangkaian berikutnya. Selanjutnya, Manjalang Mintuo. Rangkaian ini anak daro jo Marapulai jo pihak keluarga Manjalang Mintuo membawa talam paminum kuah. Selanjutnya, Manjalang Niniak Mamak pihak anak daro jo Marapulai. Rangkaian ini anak daro jo Marapulai jo pihak keluarga Manjalang Niniak Mamak membawa talam paminum kuah. Si muncak mati tarambau, kaladang membawa ladiang. Lukulah pau keduanya adat syarak di Minangkabau umpama awa jo tabiang sanda menyanda keduanya. Kok lawak sapadi, kok sumbiang sabare, kok kurang rape bak basike, kok kurang arif jo budiman. Ampun jo maaf ambo minta izin jo rela dari nan basama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sa